Kwakulwa uba uthasezulwini. Yafuna le nto ngokuba ndizodibana naye nditshalaze. Ubukulibona igqobhoka edolophini xa kume ndingavali ngayo liyatshalaza. Madoda, xolela ngona uxolele. Ndizothi kuwe ngoku xa uphuma apha, awuthengisani nodadewenu, awuthengisani nobhuti wakho, awuthengisani nomamncinci, awuthengisani nomtshanakho, ngoba wakwenza kakubi. Kodwa ndizothi ngoku ngixolele, ngixolele. Xa ndizobiza abantu, umama uzala intombazana ekuthiwa nguNola. Wafunda uNola, funda le ntokazi, funda wafunda, wazenza zonke into ezenziwa ngabantu uNola. Bona usesitulo, wazenza zonke into ezenziwa ngabantu. Ngenye imini uNola wemka wafuna umsebenzi wokugqibela ukufunda, basuka endlini enye ayona indlu kukhukhu. Oh. Kodwa lo mama yonke imihla bekhola amathambo nenkoxa efuna ufuthi uNola. Wathumela uNola bheke eGoli, wafika phaa wadibana nomntu, nowancama ikhaya lakhe, bahlala efletini. Walibala ngoba abantu balibala madoda. Ndithi kuwe ngoku, xolela ngona uxolele. Bahlala efletini. Lo mama wayeyikwata le nto emzini wakhe, wathutha nto omncinci bakubhonga amaphepha, ahamba bekwezibhenkini nakwezibheko nonke kuzo amaphepha athi Nola uyeka, Nola uyeka, uyeka. Kodwa kweli phepha libhalwe ngulo mama unemazwathi, mntanam Nola, noba nakwenza ntoni, cela ubuyele ekhaya, cela ubuyele ekhaya. Uyayazi ingxaki yam nawe ngoba ufundise endlini. Namadoda bayalibala abantu, bayalibala, bayalibala abantu. Hlala uNola efletini, ifleti lapho amadoda ezinye 11,000 wayirenta, ezinye i-7,500 ifleti, ngoba intle, zonke into khona apha zenza umntwana ibabe ekhaya. Ndithi kuwe, xolela ngoba nawe uxolele. Ngenye imini waphuma uNola, heyi, kuthiwe bantobiza abantu zolenza zifishane bala abaxakekileyo. Phuma uNola ehamba nalo mntu, bahlamhlalisa befleti. Xa besendleleni ngaserenkini yebhasi, wabona umbhalo othi, Nola, ndiyakucela ubuyele ekhaya. Bantwana bahlala kaThixo, ewe, wemka wemkunona, wemkunona madoda, wabheka eshimbinini, wonweba. Athi umbhalo apho ndikhona xa ingena ethaveni, ufika umbhalo uphantsha uthi, Nola, buyele ekhaya. Ntwana kaThixo, Nola, buyele ekhaya. Thetha negobhoka elithi kulePasika, iPasika yesithathu, ndingomntu Thixo, ndizothi kuwe, buyele ekhaya, buyele ekhaya, buyele ekhaya. Yena ngoku xa lukusesitulo, xa lukusesitulo, baphuma apho babheka endlini. Xa bheka endlini, beva umculo, beva umculo. Uthi, ndimhlelile nje, ndimhlelile nje ngoba ndivele ekhaya ngenanto, kuyadaniswa pha ngabantu. Xa dlula. Wafika kwi-junction yendlela, kukhona bhodi ithi Nora, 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 buyela ekhaya, buyela ekhaya. Into yakathi ingxaki yakho ulibala, uzawukhumbuza ulibala. Ukhona ongathethwa nabo kule yakho apha endlini nasekhaya, awuthethi nomntu omnye, kodwa umgomo wam sixolela nawe uxolele bawe, baxolele, baxolele. Xa uxolela umntu, xa uxolela umntu, xa uxolela umntu, funeka ube nethuba, funeka ube nethuba lokwenza i-research uba phofu uyayiqonda nale nto. Kodwa uxolo lunamgomo into nawo ubethwe imeko, uthi umjonge bazalomthanda omntu ithi mhlobazilasisobaba basixolela, baxolele njengoba sibaxolele abantu abasonawuthini. Ndifuna abantu abangenaxolo, ndifuna abantu, ndifuna abantu xa sisitulo, ndifuna abantu abadinga umsebenzi, ndifuna abantu abathi mna impilo yam sendiyixolele, andazi uba kwenzeka ntoni kuyo, kodwa ngoku ndinesidingo sokuthatha intambo ndiyokuphila kuba ubomi bam abuhambi kakuhle. Okwesine, ndifuna abantu, ndifuna abantu abangasathethwa nabo ngabantwana babo. Bakhona abantu abana afunga umntwana athi nene soze uma wayifuna. Ndifuna abo bantu. Yanga. Athi.